txoj kev khwv nyiaj yeej tsis yog dog dig kiag. Ntawm no yog ib co txiv qhau, lawv muab ntim rau hauv hnab tas lawm, lawv tseem yuav npaj muab hau tes na. Lawv tuaj nyob rau hav zoov hav tsuag, tuaj ua tsev nplooj tsawb, tsev ntaub, nyob ua dog dig, tuaj nyob tev txiv qhau, qha txiv qhau, thaum twg txiv qhau qhuav mam li ev coj mus muag na. Lub neej toj siab, tsis muaj dab tsi ua, tsis paub mus khwv qhov twg ces yeej khwv txiv qhau, tev txiv qhau li no mus txhia txhia xyoo na. Thaum siab qhuav li no tas lawm, ces mam li coj mus muag na. Zaum no kuv yuav coj nej txhua leej txhua tus mus saib peb Hmoob tev txiv qhau nyob rau puag pem hav zoov na. Txoj kev no yog ib txoj kev av los yog txoj kev tsheb, lawv twb mus tsheb, tiam sis ntuj los nag es lawv thiaj li caij tsis laib tsheb, lawv muab tsheb pov ntawd na. Txoj kev no yog thaum ntuj los nag lawm ces yeej mus tsis laib li kiag, txawm yuav mus tsheb qhuav los yeej mus tsis laib na. Lawv thiaj muab tsheb txog no na. Tam sim no tuaj nto plaws roob saum no lawm. Zaum no tuaj txoj kev yuav los mus li no, mus rau puag sab tim no na, tim lub roob zoov puag sab tid, tid na, mas thiaj txog hav qhau na. Tej no yog Hmoob tej liaj tej teb, Hmoob tej teb na, tej tshav nyuj tshav twm xwb, twm nyob pem ne. Zoo siab txais tos ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws los koom nrog kuv. Tam sim no kuv tuaj txog ntawm thaj qhau ntawm no, kuv yuav coj peb txhua leej txhua tus mus saib ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau hauv no, lawv tev txiv qhau lom zem thiab coob kawg kiag. Yog li ntawd nej txhob rawm maj mus qhov twg, los nrog kuv mus saib peb Hmoob khwv noj khwv haus los yog nrhiav nyiaj nrhiav txiaj los ntawm tej txiv qhau no. Lawv nyob rau qhov pem xwb, yog li ntawd peb mus saib tau na. Cia peb txom nyem zoo li no thiaj txawj sib hlub. Cia txhob nplua nuj, koj thiab kuv thiaj txawj sib hwm. Tus qub phooj ywg thaum ub ces twb hloov mus. Cia peb txom nyem zoo li no thiaj txawj sib pab. Noj qab noj tsuag los tsuas peb noj lom zem. Cia txhob muaj nyiaj es peb thiaj li sib nkag siab. Tus luag muaj nyiaj luag twb tsis hwm saib tsis taus peb. Peb zoo li tus dev uas luag coj mus ua luag qhev. Luag tsuas Zaum no ob tug ntxhais nyuam qhuav mus txiav qhau los na. Sab tiag tiag tsoom phooj ywg sawv daws, los txog ntua ces yeej tsis khoom nyob los li kiag, yeej zaum tev qhau kiag xwb ntag. Qhau txawm yuav ntau npaum li cas los yuav tev kom tas xwb. Lub neej toj siab cas yuav khwv luaj ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws, tev txiv qhau tsis yog yooj yim, tev txiv qhau ntau npaum no tab muaj peev xwm suav ib lub ib lub zuj zus na. Peb saib tev, koj maj mam tev peb sawv daws saib soj tev li cas, qhia cov phooj ywg hauv no tev soj. Tev nej muab nyem li no, ces nej mam ua li no, ces nej mam ua li no na, ces tawm plaws na. Ua ntej yuav tev txiv qhau koj twb rauv taws, muab lauj kaub hau txiv qhau, thaum txog txiv qhau siav siav koj mam li npo coj los rau ntawm daim ntaub no koj mam li tev na.